Nyusul sajjhâna. Yerusalem. Sekitaran sajjhâna. Wah. Awas. Yo, sekitaran. Ayo. Siap dilepas pasangan sapè nomor 7. Bunga Desa, Bapak Awi Tamidung. Teppa'èpon sè bâdâ è Mongging Bârâ' di Gelanggang Merah. Asareng pasangan sapè nomor 8, Putri Berlian, M. Ali, Kabuan, Kelontor Raya. Teppa'èpon sè bâdâ è Mongging Tengnga di Gelanggang Biru. Tor jhughân pasangan sapè nomor 9, Dua Putri, Bapak Asnawi, Sodara. Teppa'èpon sè bâdâ è Mongging Tèmor di Gelanggang Kuning. Jhughân siapaghi è bingkèngan 10, 11, 12. Siapaghi. Yuk, lanjut, Putri Ayu. Mon aghântong ta' akalè. Talèna sè jhâ' papegghel kalèbun bhântèla. Dhika sèttong ka awi cekka' è atè. Kaulâ sè nèser molaè lambâ'. Desa Bapak Awi Tamidung, ka'dinto sè mongking bârâ'. Nèka lèn sapa kalè, Pak? Dua. Pelanggarannèpon 10. Putri Berlian M. Ali, Kebun Telonto Raja, ka'dinto pelanggarannèpon lèma'. Dua Putri Asnawi Sodara, kosong, ta' aghâdhuwân pelanggaran. Ngèrèng èyatorra lèngghi kaadâ' pamilèèpon. Yuk, lanjut, sinden. Tolato. Pakessè, tolato. Bisa pakessè. Rowa sapa ma' duwâ' putri. Pangkor. Selamat datang, Bapak Kades Amsal. Ngèrèng, Bapak, Bapak. Ngèrèng. Pemilih sapè nomer sè ghi' bellun èpondhut. Nomer tahap tello', tahap empa', èyatorra ka panggung. Pemilih sapè nomer sè ghi' bellun. Seterusnya dipersilakan masuk gelanggang Putri Jakarta, Bapak Sutikno Pasongsongan. Amoy Dewi Racun Muhammad Hari Telonto Raja. Tor jhughân Putri Cahaya Saiful Bahri Telonto Ares. Kalakon sè adâ' dulu. Yuk, lanjut, Putri Ayu. Oh, oh. Apa? Hah? Mènta kaadâ', ta' kèdhi. Panjer limo. Moghâ, Sal. Baik, saka'dinto langkah-langkah sapè sè tello pasang. Pasangan sapè nomer 10, Putri Jakarta, Bapak Sutikno Pasongsongan. Ka'dinto ngèbâ penari ka dâlem ta' ollè, ta' onèng mon ngèbâ SPG bâ' ollè, yâ, Bi. Apa bhidhâna SPG bân penari? Kor bellè, roko'an, kor bellè. Ka'dinto pasangan sapè sè è Mongking Barat, langgaranèpon 511, Amoy Dewi Racun, Muhammad Hari, Telonto Raja sè è Mongking Tengnga, kosong, posisièpon aman, ta' ghâdhuwân pelanggaran. Putri Cahaya Saiful Bahri, Telonto Ares sè è Mongking Tèmor, pelanggaranèpon lèma'. Ngèrèng èyatorna lèngghi ka adâ' pamilèpon. Sarongnga pon è bâgiyân panebbhus caca'na sè bâbâ. Sè bâbâ. Lanjut. Saterrossèpon siap dilepas arena permainan. Pasangan sapè nomor 13, Intan Berlian Haji Rifai, Gulu-Gulu, Sumenep. Tempatèpon sè bâdâ è Mongking Bârâ' di Gelanggang Mera. Asareng pasangan sapè nomor 14, Alerek Mesem Joko Pranoto, Kades Dempo Bârâ'. Tempatèpon sè bâdâ è Mongking Tengnga di Gelanggang Biru. Tor jhughân pasangan sapè nomor 15, Fendi Pradana, Bapak Fandi, Lesong Dâjâ. Tempatèpon sè bâdâ è Mongking Tèmor di Gelanggang Kuning. Permintaan dari Haji Rifai, Guspo, 100 bâdâ nèng Mas. Ngèrèng, ngèrèng, ngèrèng. Pèssèna bâdâ Mas Surya, Ji, 100. Biasanya ka tokang gendhâng. Tokang gendhâng biasanya. Kok bisa? Ngejut begini. 100. Bâ'na ngèjung, wè, 100. Marayan. Ya, baik. Saka'dinto permainan sapè tello pasang sè ampon padâ dâpa' dâ' pintu gapura. Pasangan sapè nomor 13 Intan Berlian, Haji Rifai, Gulu-Gulu. 14 Alerek Nisem, Joko Pranoto, Kades Dempo Bârâ'. Tor jhughân Fendi Pradana, Bapak Fandi Lesong Grejek. Tello pasang sapè ka'dinto, langkah-langkaèpon padâ meyakinkan, melangkah dengan pasti penuh percaya diri. Karena tello pasang sapè ka'dinto sami-sami ta' aghâdhuwân pelanggaran, maka dinyatakan draw. Ngèrèng èyatorra lèngghi kaadâ' pamilèpon. Haji Rifai, Joko Pranoto, jhughân Bapak Fandi. Rowa sapè Intan Berlian. Napè polè Alerek Nisem. Pak Haji Rifai dâri Lu'-Gulu' Mat Awi. Sakalangkong pangèstona rèng molja. Ampon siap di garis start. Kita lepas. Putri Anggun, Bapak Ainor, Batu Putih Laok, è Mongging Bârâ' di jalur merah. Asareng pasangan sapè nomor 17, Putri Cahaya, Bapak Nihri, Tamidung, è Mongging Tengnga di jalur biru. Tor jhughân pasangan sapè nomor 18, Gadis Manja, Abdul Muni, Waru Barat. Baik, Putri Ayu, kita lepas kalabân èrèngan gendhing talang 10. Ada. pasang. Pasangan sapè nomor 16, ka'dinto sè Mongging Tèmor. Putri Anggun, Bapak Ainor, Batu Putih Lao'. Jhâlânèpon, posisipon korang aman, ka'dinto memasuki pitu gapura, pelanggaranèpon lèma'. Putri Cahaya, Bapak Nihri Tamidung, sè Mongging Tengnga, kosong, ta' ghâdhuwân pelanggaran. Jhughân Gadis Manja, Abdul Muni, Waru Barat, ka'dinto jhughân aman. Ngèrèng kaator pamilèpon. Dimma, dimma, dimma. Nèka Kak Nihri dâri Tamidung. Napè polè dâri Yang masuk gelanggang pasangan sapè nomor 19, Mawar Sampurna Ajinali Tuan Toraja. Tempanèpon sè bâdâ è Mongging Bârâ' di gelanggang merah. Asareng pasangan sapè nomor 20, Mangga Cantik, Bapak Ifung Batu Putih. Tempanèpon sè bâdâ è Mongging Tengnga di gelanggang biru. Tor jhughân pasangan sapè nomor 21, Ummi Inayah, Bapak Amir Engas Lontoraja. Tempanèpon sè bâdâ è Mongging Tèmor di gelanggang kuning. Jhughân siapaghi è bingkèngnga, 22, 23, 24. Siapaghi è bingkèngnga. Ocol dua. 20 Mangga Cantik, Bapak Ibu, Sobu. Kok, bâdâ sapèna? Bâdâ, bâdâ, Can. Mangkok cantik. Bâdâ. Bâdâ, jhâ' pon. Mangkok cantik. Bâdâ, bâdâ. Mon ta' maso' ya jam 2. Ta' langkong dâ' ka sè andi' sapè, nomer pangonong sabâ'aghi è kennengnganna è pangonong. Ta' langkong. Mangkok cantik, ngèrèng pamaso'. Kamma nèka, bâdâ. Torè ka dhi-sè laèn, Pak. Kita saling menghargai. Nèser ka sè laèn, torè. Padâ arghâi nèka satarètanan neng è lapangan. Padâ arghâi nèser. Mon nèka ta' saè, kan, dhâggi' sè laèn noro' bâdâ verifikasina. Bhender, bhender. Napa kèngèng pasal 2? Torè. Yuk, lanjut. Bener boleh ghellâ' tuh. Masuk, masuk dulu. 19 Mawar Sampurna Haji Nali, Lonto Raja, sè è Mongking Bârâ'. 20 Mangkok Cantik Ipung Batu Putih, sè è Mongking Tengnga. Jhughân Ummi Inayah Amir Engas Lonto Raja. Tello pasang sapè ka'dinto. Sami-sami ta' ghâdhuwân pelanggaran. Sami-sami posisièpon aman. Ngèrèng èyatorna alèngghi ka adâ' pemilikèpon. Lagu. Putri Ayu. Terima kasih. Ambu, ambu, è lowar polè, è lowar. Selamat datang, Sè Molja, Kades Tambis. Èyatorna alèngghi, Kades Tambis. Saterrossèpon, siap di garis start, kita lepas Putri Ratu Bapak Asmin Tageng Serdja. Sè karaton aropa'aghi pasangan sapè nomer 23, Muhammad Ervan Klonto Raja. Jhughân 24 Putri Nyasar Bapak Sahar Batu Putih. Siap dilepas. Oke, ghi' bâdâ sapè ya, Dek. Baik, Putri Ayu, kita lepas kalabân sèttong gendhing apa? Lèn-jhâlânan permintaan. ka'dinto langkah-langkah sapè sè tello pasang. Pasangan sapè nomer 22, Putri Ratu, Bapak Asmin, Tagang Serdaja, sè mongking bârâ' lèma' pelanggaranèpon. 22, 23 sè karaton, M. Ervan, Telontor Aja, sè mongking tengnga. Kosong. Ngabâs ka putè nè, putè. 24 Putri Nyasar, Bapak Kahar, Batu Putih, jhughân kosong. Ngèrèng kaator, lèlèpon. Ma' Putri Nyasar, Putri. Bunga Dahlia. Pasangan sapè nomer 25, Bapak Yusuf, Telontor Aja, è mongking bârâ' di jalur merah. Manopo Ribon, I Wayan Eri, Dempo Bârâ', è mongking tengnga di jalur biru. Tor jhughân 27 Bandar Bawang, Ahmad Safi'i, Ponjonan Tèmor. Ram-miram sè kaator. Pegawai Isra yang kedua, Bone Kerabat Suro. Iya, dari dua. Sudah siap-siap. Ya, baik. Pasangan sapè nomer 9, Bunga Dahlia, Bapak Yusuf, Lonto Raja, ka'dinto pelanggaran 10. 26, Manopo Ribon, I Wayan Eri, Dempo Bârâ', pelanggarannèpon 5. Bandar Bawang, pasangan sapè nomer 27, Ahmad Safi'i, Ponjenan Tèmor, ka'dinto kosong, posisièpon aman. Ngèrèng èyatorna alèngghi ka adâ' pemilikèpon. Bibir tipis. Pakalèbun Dempo Bârâ' jiyâ. Bânnè bhântèla. Saterrossèpon dipersilakan masuk gelanggang tahap pertama, pelepasan yang terakhir. 28 Putri Terbuang, Mas Iqbal, Sana Tengah, è Moking Bârâ' di gelanggang merah. Asareng pasangan sapè nomer 29, Gadis Desa, Bapak Salamin, Pasongsongan, è Moking Tengah di gelanggang biru. Tor jhughân pasangan sapè nomer 30, Bintang Madura, Ahmadi, Ponjenan Tèmor, è Moking Tèmor di gelanggang kuning. Tor jhughân siapaghi è bingkèngnga. Siapaghi è bingkèngnga ekstra yang kedua, Berkat Ebu Haji Hadi. Putri Karaton Sumenep Bapak Nihwi, Dua Bidadari Dua. Ka'dinto sapi-sapi ekstra yang kedua, persiapan. Permintaan gendhing apa? Sekar Ganggung. Dimma sè bhendher? Sèro. Sandit apa Sekar Ganggung? Apa ya? Toman. Toman. Sè kemma? Sandit, sandit. Sè kemma, sè teppa'? Sandit. Gadis desa. baik saka'dinto permainan sapè sè tello pasang sè ampon padâ dâpa' dâ' pintu gapura. Pasangan sapè nomer 28 Putri Terbuang Mas Iqbal Sana Tengah. Gadis Desa Salamin Pasongsongan. Ka'dinto sè mongking bârâ' jhughân sè mongking tengnga ta' ghâdhuwân pelanggaran. Bintang Madura Ahmadi Ponjhânan Tèmor. Ajhâri polè bi' parabân kèya. Ngèrèng èyator nalèngghi kaadâ' pamilèèpon. Ekstra yang kedua siap dilepas. Ekstra. Hormat. Ibu. Oh, dari Keraton Sumenep, Bapak Haji. Haji Hadi. Dua juga dari dia. Bapak Landerno. Juga dia siap, Bapak sudah. Ayo, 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 siap, siap, duluan. Hei, sama Isra. Berkat Ibu Haji Ali, Ringin Daso. Putri Keraton Sumenep Bapak Haji Nihwi Batu Putih, dua bidadari dua. Ades Gendelan Madarno. Nah, ya, ngapain emang sendiri? Panas apa? Pacar, minta pacar. Oke. Yuk. Masuk. Tos dulu. Wé. Ya, ya, ya. Toman, Wé. Yo, pancer. Pancer, minta pancer. Yo. Ya, entar dulu. Tina, tenang, tenang. Tina. Terus, tenang, tenang, tenang. Permintaan dari Pak Haji Hadi. Terus, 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 terus. Sandi, rak, rak. Ngartè, ngartè. Sandi, pangadhep, pangadhep, Wé, pangadhep, Wé. Cek, satu, dua. Stop. Mara beri gendhing sè anu, sè pancet ta' kellar. Ta' kellar. Calelet. Iyâ, ca'na bâ'na, oh. Nyonya Misnawati. Oh, ngèrèng sabâna Pak Kades Madarno. Tuh, mara jadi anu nang Pak Kades Madarno, ya. Oh. Kala. Kala, bro, sè laèn. Ècapo' Pak Kades si Materno kalèn Gus-Gus. Nona putri Keraton Sumenep. Kades Materno. Dua bidadari. Jadi, kasih banyak dua bidadari. Ngarep, ngarep. Tèdung, tèdung, sè laèn. Ajinè Hui è Mungking Tèmor, Dua Bidadari, Kades Madarno. Penasaran Kades Madarno. Putri Panggung èpatoron, jhâ' sèngana sapè kènè' ngatoronana kumambang si Putri Panggung. Arèya ta' èpatoron malem, ma' ta' patoron satèya. Ayo, lanjut. Lanjut, lanjut. Ada sampai kotoran. Habis saya mau pasang. Motor sekelacong. Masuk ke gelanggang pasangan sapè nomor 31, 32, 33. Putri Impian, Bapak Rawi, Waru Barat. Posisièpon bâdâ è Mungking Bârâ' di gelanggang merah. 32, Kencana Wungu. Bapak Kades Kecer, Kecer, Sumenep. È Mungking Tengah. Alèrèk ta' marè. Bapak Samsu Bâto Kerbhuy. È Mungking Tèmor. Ngèrèng sapè sè tello pasang, ènggâl siapaghi di garis start. Ngèrèng, ngèrèng. Siapaghi è bingkèngnga pasangan sapè nomor 34, 35, 36. Putri Mayu, Putri Melayu. Bapak Halil Bindang, è Mungking Bârâ'. Artis Safari. Bapak Nakib Benasarè è Mungking Tengah. Bulan Purnama Bapak Dussalam Ampunten è Mungking Tèmor. Ka'dinto mènangka sapè-sapè persiapan. Ngèrèng Bapak Rawi, Bapak Kalèbun Kecer, jhughân Bapak Samsu. Ènggâl èpamaso'. Nembuwâghi, Bu. Pak Samsu. Bâto Kerbhuy. Ngèrèng sapèna ènggâl pamaso'. Ka'dinto bânnya'èpon sapè. 116. Manabi panjhennengngan lambat, maka ka'dinto ta' bhâkal terlepas sadhâjâ para peserta. Maka dhâri ka'dinto nyo'ona kalabân hormat untuk nomor pelepasan ka'dinto sopajâ benar-benar diperhatikan. Ngèrèng Bapak Rawi pamaso', siapaghi di garis start. Jhughân Bapak Kalèbun Kecer. Bapak Samsu. Bapak Samsu Bâto Kerbhuy. Ka'dimma ka'dinto sapèna? Pak Samsu ngèrèng. Ya, ka'dinto ampon mulai memasuki garis start. Dimohon kalabân hormat segera disiapkan jhughân è bingkèngnga pasangan sapè nomor 36, 34, 35, jhughân 36. Mènangka panyo'on dhâri Bapak Kalèbun Kecer, Senum Sekato. Kaghâli panjhennengngan ghâdhuwân pelanggaran lèma'. Kencana Wungu, Bapak Kades Kecer Sumenep, è Mungking Tengnga, panjhennengngan ta' ghâdhuwân pelanggaran, nilai utuh 100. 33 alèrèk ta' marè, Bapak Samsu Batu Karbuy è Mungking Tèmor, panjhennengngan jhughân ghâdhuwân potongan lèma'. Ngèrèng Bapak Rawi, Bapak Kalèbun Kecer jhughân Bapak Samsu Kantor. 34, 35, 36. Ngèrèng, Pak Maso'. Rowa sapè Kencana Wungu. Rowa sè andi' Pak Kalèbun Kecer. Ca' kancana padâ kompak Pak Kalèbun Matlani. Nèko padâ Pak Kalèbun Matlani. Mator sakalangkong. Lanjut, Putri Ayu. Ngèrèng, sampè' sè palapasan. Mator sakalangkong, Pak Kalèbun, Pak Rawi, jhughân Pak Samsu. Maso' gelanggang pasangan sapè nomor 34, Putri Melayu, Bapak Halil Bindeng. È Mungking Bârâ'. Artis Safari, Bapak Nakib Benasarè. È Mungking Tengnga. Jhughân pasangan sapè nomor 36, Bulan Purnama, Bapak Dusalam, Ambunten. È Mungking Tèmor. Kalabân ngèrèngan Sèttong Gendhing Talang Sapolo. Ayo, Krisnawati. Talang Sapolo. Kalèbun penting, kadhâng abu di baju. PM Putri Melayu, Kak Haji Suyitno. Tantona Halilur Rahman, Abbas Muda. Ya, mator sakalangkong saka'dinto permainan sapè sè tello pasang. Putri Melayu, Bapak Halil Bindeng, è Mungking Bârâ', ka'dinto pasangan sapè nomor 34. Sadis Safari, pasangan sapè nomor 35, Bapak Nakib bân Asare è Mongking Tengnga. Bulan Purnama, Bapak Gus Salim, Ambunten è Mongking Tèmor. Sapè sè tello pasang ka'dinto ngabidhi berangkat dari garis start, menuju dâ' pintu gapura. Sapè sè tello pasang ka'dinto langkah-langkaèpon alos, maso' dâ' pintu gapura jhughân maso' kalabân alos saèngghâ sapè sè tello pasang padâ kalabân. Mator sakalangkong. Arah, lanjut, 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 lanjut. Ayat talu, ada ayat talu. 37, 38, 39. Thank you, siap. Nèko sapè putri Malayu. Tantona ayuna aliyah. Nèko padâ ngajhi saking. Nèko matè Pak Haji Hasim ta' katèngghâlan tepos rèsana. Ya, mator sakalangkong. Lanjut, Putri Ayu. Ya, ampon siap garis start pasangan sapè nomor 37, Sekar Wangi. Bapak Nur Khalis Batu Putih è Mongking Bârâ'. 38, Berkat Èbhu Bapak Malik Bindeng è Mongking Tengnga. Jhughân pasangan sapè nomor 39, Bintang Kramat Bapak Nur Hasan. Tagengser Dâjâ è Mongking Tèmor. Sapè sè tello pasang ka'dinto bhâdhi èrèngè kalabân sèttong gendhing. Sandik Rang. Di lapangan Tolo Toraja. Sakadinto penampilan tello' pasang sapè sè ampon paladhân. Mongking bârâ' Sekarwangi Nurholis Batu Putih. Sekarwangi ngaghungè pelanggaran lèma'. Mongking tengnga Berkat Èbhu, tarètan Bapak Malik Bindeng. Sapèpon panjhennengngan mulus tanpa pelanggaran. Jhughân è mongking tèmor Bintang Keramat Bapak Nur Hasan dâri Togong Serdja. Sapèpon panjhennengngan melangkah kalabân saè namong mengalami potongan nilai lèma' jhughân. Ngèrèng Bapak Nurholis, Bapak Malik, jhughân Bapak Nur Hasan. Rowa sapè Sekarwangi. Sapèna rowa aolèng ka Putri Ayu, lanjut. Saterrossèpon èngghâl mamaso' Kormisem Haji Husin, 41 Rama Èbhu, 42 Putri Panglima. Wah. Èngghâl matoran. Mator sakalangkong, tello' pasang sapè. Ngèrèng, èngghâl matoran, Pak, sabâb bingkèng ampon siap jhughân kaangghuy dilepas. Jhughân anyo'on perhatian dâ' penonton, jhughân pemilik sapè. È adâ' ka'dinto ta' langkong dhâggi' èngghâl pabersè, sabâb nèka penampilan sapèpon panjhennengngan ka'dinto maso' dâ' live YouTube dâri tarètan sè ghântheng, tarètan Doni Azhar ka'dinto. Dhâddhi, tan-tarètan sè bhâdhi ngoladhâna sapèna dhâggi' malem saè, ghibârèn sarèna. Tapè manabi adâ' ta' bersè, kantè ghi' ta' saè. Ngèrèng, ta' langkong, Pak. È adâ' ka'dinto èngghâl pabersè, èngghâl pakalowar dhimèn. Sabu, ya, Kak. Bersè. Jana Sutra bârâmma tolos sè maddhâ sajuta? Tolos. Majârâ sajuta. Oh, marèna rèya. Iyâ, bhender. Ngèrèng, 40, 41, sareng 42. Ayo'an gendhing Kinanti Sandung sè kacodhok. Assalamualaikum. Mator sakalangkong. Sè mongghing bârâ', sapè kontes nomer 40 Kormisem Haji Hasim, Engas Telon Toraja. Kormisem, nejjhuni dâ' pintu gapura mulus, sepak tanpa pelanggaran sama sekali. È mongghing tengnga, nomer 41, Rata Èbhu, Haji Taufik, Telon Toraja. Sapèpon panjhennengngan jhughân sepak, namong di tengah perjalanan mengalami pelanggaran lèma'. È mongghing tèmor, Putri Panglima, Bapak Sunawi Batu Putih. Sapèpon panjhennengngan jhughân samponèpon maso', maso' kalabân sepak, mulus tanpa pelanggaran. Ngèrèng Bapak Haji Hasim, Bapak Taufik, dan Bapak Sunawi. Terima kasih. Yuk, dilanjut, Putri Ayu. Bingkèng, èghâl maso', 43, 44, jhughân 45. Yuk, Sulairi. 43, 44, jhughân 45. Oh, pon siap sadhâjâ. Ka'dinto ampon siap. 43, 44, sareng 45. Putri Ayu, Anyon Gendhing, Toman. Oh. Sè kata majâr sajuta. Ta' langkong petugas è adâ'na pintu gapura jhughân anyo'ona sigap ollè cepet. Arèya artis dari Semarang, Pak. Semarang. Monggo dilanjut. Ning Misna dilanjut. Lanjut, lanjut. Cimene, cimene. Jhâ' pagi, Po. Bhundhu. Jala Sutra, è mongking bârâ', Bapak Atmawi Pasongsongan. Jala Sutra ngabidhi berangkat, nganjhuni dâ' pintu gapura, mengalami potongan nilai 10. È mongking tengnga, Putri Nawang Bulan. Sumatahar Telon Toraja. Nawang Bulan mengalami potongan nilai 20. Jhughân è mongking tèmor, Putri Amira Rasidi Ambunten. Putri Amira Polus, sèpa'. Kalabân joki sè sanget saè, Bapak Agus. Dhâddhi, ka'dinto mulus tanpa pelanggaran. Ngèrèng, Bapak Atmawi, Bapak Sumathar, jhughân Bapak Rasidi. Jala Sutra, Jala Sutra, rowa sampèyan. Ayo, ayo. Ampon siap digelar di garis start pasangan sapè nomor 45. Putri Mahadewi Khairul Umam Batu Putih è mongking bârâ'. Titisan Air Mata Bapak Aski Batu Putih Tengah è mongking tengnga. Tak Kusangka Bapak Sudin Kabbhun Telon Toraja è mongking tèmor. Mènangka panyo'on, nyo'ona gendhing toman. Ayo. Pasangan sapè nomor 46, Putri Mahadewi Khairul Umam, Batu Putih, Mongking Bârâ', panjhennengngan aman, ta' ghâdhuwân pelanggaran. Titisan Air Mata, Bapak Aski, Batu Putih Tengah. Mongking Tengah, panjhennengngan ampon kaoladhân. Saèngghâ potongan panjhennengngan ka'dinto 20. Tak Kusangka, Bapak Sudarisman, Kabbhuwân Telon Toraja, Mongking Tèmor, ka'dinto aman kalabân pejokièpon, ka'dinto insyaallah calon pejoki masa depan. Marèna pas sakola madrasah ya, Nak, ya. Pas mangkat marèna. Ka'dinto calon pejoki untuk generasi berikutnya. Baik. Bapak Aski juga. Iya, matur sakalangkong. Masuk gelanggang pasangan sapè nomor 49. Putri Badai, Bapak Suadi, Batu Putih. Mongking Bârâ' di gelanggang merah. Asareng pasangan sapè nomor 50, Putri Kendedes, Bapak Marsuto, Keding Sumenep. Mongking Tengah. Pasangan sapè nomor 51, Putri Single, Bapak Ahmad, Batu Putih, Mongking Tèmor. Siapaghi bingkèngnga pasangan sapè nomor 52, 53, 54. Kormesem, Bapak Ahmadi, Telon Toares. Mawar Putih, Haji Matrasib, Cempaka Sumenep. Putri Mahkota, Bapak Sumra, Teggângsèr Dâjâ, ka'dinto mènangka sapè-sapè persiapan. Ghânèka ropana ampon memasuki pintu garis start. Untuk itu, tello pasang sapè ka'dinto bhâdhi èèrèngè kalabân sè kembhâng kacang. mongking bârâ' panjhennengngan ghâdhuwân potongan lèma'. Putri Kendedes Bapak Marsuto Kedding Sumenep è mongking tengnga. Jhughân pasangan sapè nomer 51 putri single Bapak Ahmad Bâtokotè Dâjâ. Dhu pasang sapè ka'dinto aman tadâ' potonganèpon. Ngèrèng Bapak Suwadi, Bapak Marsuto, jhughân Bapak Ahmad. Kator. Sapèna Putri Kendedes. Ghâdhuwânna Pak Apel Marsuto. Nèko bâdâ dhungan ka'nèko. Pak Haji Ridwan. Sanotopon along polong rèng Mulja. Ya, lanjut, Putri Ayu. Mator sakalangkong, tello' pasang sapè, ya, torna ènggâl, ya, torna. Maso' gelanggang pasangan sapè nomer 52, Kormisem Bapak Ahmadi Telonto Ares. Ka'dinto posisièpon bâdâ è mongking bârâ'. 53 Mawar Putih Bapak Haji Mat Rasid, Campaka Sumenep. Panjhennengngan posisièpon bâdâ è mongking tengnga. Putri Mahkota Bapak Sumra, pasangan sapè nomer 54, Tagengser Dâjâ. Panjhennengngan bâdâ è mongking tèmor. Siapaghi bingkèngnga pasangan sapè nomer 55, Semar Misem Bapak Pura, Dempo Bârâ'. 56 Titisan Air Mata Haji Suhaimi Waru. 57 Sriwijaya Haji Tris Telonto Raja è mongking tèmor ka'dinto mènangka sapè-sapè persiapan. Sandit Rangrang sekator. Ayo, pokok, pokok, pokok. Baik, mator sakalangkong, saka'dinto jhâlânèpon sapè sè tello pasang. Putri Badai Bapak Suwadi. Kor Mesem Bapak Ahmadi Tlokoaris è Mungking Bârâ'. Panjhennengngan ta' ghâdhuwân pelanggaran. Putri Kendedes. Mawar Putih, Bapak Haji Matrasid, Campaka Sumenep è Mungking Tengnga, panjhennengngan jhughân ta' ghâdhuwân pelanggaran. Putri Mahkota, Bapak Sumra Tegang Serdja, sobung pelanggaranèpon, kèng jogina dâ' budi. Tadâ' masalah, tadâ' masalah. Kèrèng, Bapak Ahmadi, Bapak Haji Matrasid, Bapak Sumra, kator. Masuk gelanggang pasangan sapè nomor 55, Semar Mesem, Haji Pura, Tengko Bârâ'. Posisèpon panjhennengngan bâdâ è Mungking Bârâ'. 56 titisan air mata. Haji Suhaimi Waru. È Mungking Tengnga. Sriwijaya, pasangan sapè nomor 57, Haji Tris. Tloto Raja, panjhennengngan bâdâ è Mungking Tèmor. Sekar Ganggung sekator. Sekar Ganggung. Dhâddhi ta' tao. Ta' tao jhâ' pon neng è attas nyaman. Palega, palega. Malè tao. Baik, saka'dinto permainan sapè sè tello pasang. Semar Misem, Haji Pura, Dempo Bârâ'. Panjhennengngan coma korang aman begitu dâpa' dâ' pinto gapura saèngghâ potonganèpon lèma'. Titisan Air Mata Haji Suhaimi Waru è Mongking Tengnga, panjhennengngan aman, ta' ghâdhuwân pelanggaran. Sriwijaya, pasangan sapè nomor 57, Haji Tris è Mongking Tèmor, panjhennengngan ghâdhuwân pelanggaran 10. Ngèrèng Bapak Haji Tris, Haji Suhaimi, sareng Bapak Pura Kabar. Masuk belakang, pasangan sapè nomor 53. 59, 60. Masuk gelanggang pasangan sapè nomor 58, Putri Antik, Bapak Muhammad Hari, Dempo Bârâ', è Mongking Bârâ'. Artis Madura, pasangan sapè nomor 59, Bapak Rosi Tagem Serlao, è Mongking Tengnga. Bintang Putri, Mas Alda, Dempo Bârâ', è Mongking Tèmor. Ngèrèng, ka'dimma ka'dinto? Sapè sè tello pasang sopajâ èngghâl pamaso'. Ka'dinto bâktona ampon cokop malem. Sapè sè èleppas ka'dinto ghi' ollè saparo. Ngèrèng Bapak, pasangan sapè nomor 58, 59, 60. Ngèrèng, èngghâl sabâ' pamaso' ka garis start. Ngèrèng 60. Pasangan sapè nomor 60, Bintang Putri, Mas Alda, Dempo Bârâ'. Mas Alda. Awi Gontelan, Wi. Awi Gontelan. Jong Konjong Konce. Tahlilan pelepasan sapè. Putri Antik Muhammad Hari Dengko Bârâ' è Mongking Bârâ'. Artis Madura Bapak Rosi Tageng Serlao è Mongking Tengnga. Bintang Putri Mas Alda Dengko Bârâ' è Mongking Tèmor. Panjhennengngan sapè sè tello pasang sami-sami ta' ghâdhuwân pelanggaran. Ngèrèng kaator Bapak Muhammad Hari, Bapak Rosi, jhughân Mas Alda. Ngèrèng, lanjut. Motor sakalangkong. Ngèrèng. Ngèrèng, Pak Kalor dari Arema. Ngèrèng, sabidhâk sèttong Bintang Sampurna, Pak Rus. Sabidhâk duwâ' è Mongking Tengnga artis Madura, Bapak Sabit, Buka Buah Buten, è Mongking Tèmor. Sabidhâk tello', Putri Anisa, Sipta Sonaber. Ngèrèng, èngghâl pamasa, Pak. Ka'dinto ampon ngombâr tello' pasang sapè. Putri Ayu, Lokana Atè. Lokana Sampai siap. Ngèrèng. Saka'dinto laga tello pasang sapè sè ampon paladhâ. Parlo èkaghâli, è Mongking Bârâ'. Bintang Samporna, Parus Biro Tèmor. Nah. Bintang Samporna, Bapak Rus Biro Tèmor. Samponèpon bâdâ è arena kontes sapi sono', Bintang Samporna atèngka kalabân cokop saè. Kantos maso' dâ' pintu gapura, kosong tanpa pelanggaran. È Mongking Tengnga, artis Madura, Bapak Sabit, buka buah bintang. Artis Madura di tengah perjalanan mengalami pelanggaran lèma'. È Mongking Tèmor, Putri Anisa, Bapak Sintas Sotaber. Putri Anisa mengalami pelanggaran 20. Ngèrèng, Bapak Rus, Bapak Sabit, jhughân Bapak Sinta. Kèrèm salam. Pada sakalangkong, kèrèng, èghâl pakalowar, Pak. Motor sakalangkong. Artis Madura jhughân Putri Anisa. È bingkèng èghâl pamaso', Pak. Sabidhâk empa', Anak Manja, Haji Nawawi, Biro Tèmor. Sabidhâk lèma', Mongking Tengnga, Putri Ayu, Bapak Baidawi, Ponjhânang. È Mongking Tèmor, sabidhâk ennem, Anak Melas, Bapak Safi, Jhâbân Sumenep. Petugas, ta' langkong. Jhâreng, parèngè lèjhârân, Pak. Ya, ada, Pak. Ta' langkong. Ropa-ropaèpon ampon padâ siap. Putri Ayu. Nyo'on gendhing Pasèsèr Lombong. Pasèsèr Lombong. Mungkin tèmor dâjâ è Madhurâ. Saka'dinto permainan tello' pasang sapè. Sabidhâk empa' ana' manja Haji Nawawi, Bhirâ Tèmor. Jhughân sabidhâk lèma' Mongging Tengnga Putri Ayu, Bapa' Baidawi Ponjènan. È Mongging Tèmor sabidhâk ennem ana' mellas, Bapa' Safi'i Jhâbâ'ân Sumenep. Tello' pasang sapè ka'dinto malangka kalabân sèpa' bhâghus. Artèpon tello' pasang sapè ka'dinto draw, sami-sami tidak mengalami pelanggaran. Èlanang ngèrèng Bapa' Haji Nawawi jhughân Bapa' Baidawi, Bapa' Safi'i, èghâl mangghi tello' sinden sè bhâdhi aparèng kenang-kenangan dâ' panjhennengngan. Asadhiyâ lanjut. Mongging Tèmor dâjâ èma. Rajâ matè, rajâ bhidhâ matè. Betul. Sakajâ, Tor. Sabidhâk pètto', sabidhâk bâllu', jhughân sabidhâk sanga', èngghi maso'. Sabidhâk pètto' Masteka, Batu Kerboy, Muhammad Ali. Sabidhâk bâllu' Putri Ayu, Buhari Bindang. Sabidhâk sanga' Harapan Jaya, Imam Hadi, Campor Bârâ'. Èghâl pamaso', Pak. Ah, kamma nèka? Putri Ayu sareng Harapan Jaya nèka. Pak Udin, laporannèpon Pak Udin, manabi sobung. Aparèng onèng. Sabidhâk bâllu' Mongging Tengnga Putri Ayu, Bapak Buhari Bindang. Sabidhâk sanga' Harapan Jaya, Imam Hadi Campor Bârâ'. Lastarè nèka persiapan 70, 71, sareng 72. Jhâ' kantos lambat kadhi ka'dinto polè, ghi. Sè Mongging Tèmor nèka, Harapan Jaya, Bapak Imam Hadi. Sabidhâk sanga', Mongging Tèmor. Harapan Jaya, Imam Hadi, Campor Bârâ'. Ngèrèng, Pak, ta' langkong, Pak. Ngèrèng kanèserra sè bingkèng. Nèka ghi, bânnya' nèka ghi, Pak. Kadhi napa? Sè Mongging Tèmor. Bâdâ, ghi? Oh, ghi, ngèrèng. Langsung sedhek ka adâ', Pak. Bingkèng ka'dinto 70, 71, sareng 72. Èghâl siapaghi. Bhâi, Madus. Saka'dinto penampilan tello' pasang sapè. 67 Masteka Bato Kerbuy. Sè bâdâ è mongking bârâ' ka'dinto. Jhughân sè bâdâ è mongking tengnga Putri Ayu, Bapak Buhari, Bindeng. È mongking tèmor, Harapan Jaya, Bapak Imam Hadi Campor Bârâ', tello' pasang sapè ka'dinto sami-sami tampil istimewa. Artèpon tello' pasang sapè ka'dinto mulus kalabân nilai penuh 100. Ngèrèng Bapak Muhammad Ali, Bapak Buhari jhughân Bapak. Pasambiyan. Pasambiyan. Ngèrèng pamaso' pasangan sapè nomor 70, 71, 72. Siapa lagi 73, 74, 75. Ngèrèng ka mongking tèmor. Gedang Tayub Hajar Sukan Bintang Madura. Sahman, Waru Timur, Umbara, Roy, Sordi, Bindeng. Jhughân yap-siap. 73, 74, 75. È mongking tèmor, dinapa bâdâ? Tadâ'. Bâdâ, bâdâ, bâdâ tadâ'. Coba siap lagi, 73, 74, 75. Hei. Siap, yuk. Reng, siap lagi, 73, 74, 75. Yuk, apa dia? Ricik, ricik. Bintang Madura, Bapak Rahman, Waru Timur, permarèpon lèma', Kumbara. Oh, jadi bidang bukan kosong. Nih, kantor, yuk. Hei. Aron. Nomor 73, 74, 75, siapa lagi 76, 77, 78. Iya. Mara pura ku Umi, kira. Iya. Iya. Iya, Umi. Aduh, Bapak Rusli Sotera, Bintang Harapan, Mas Duki Motor Boy, Ketimun Mas Wisnawi, campur bârâ'. Reng. Ayo, suaranya plastik cekel, Ra. Ada kotakan cabang. Siapa ki 76, 77, 78. Reng masuk 73, 74, 75. Esto iki harus di Sotera, Bintang Harapan, Mas Duki. Botoker Boy. 75 Ketimun Mas, Bapak Misnawi campur bârâ'. Hei, mungkin tengah, tengah, tengah. Bâdâ, bâdâ. Hei, dipercepat. Malè samporna, malè padâ mèlo. Iya. Tiga, jadi bena-beyan, Bu. Mak dadi wartawan juga. Mak lajâ jadi kasih Brotoseno juga. Mak tidak jadi wartawan, Pak. Oh, mana itu butuh? Isoro, enggak. Isoro nggak nikon, enggak, gitu. Sekarang mungkin tengah. Mungkin tengah. Siap. Yuk. Dari Kucilan. Ya, sè tadâ' bulâ pusat. Sè tadâ' bulâ pusat. Iya, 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 iya. Iya, sè dâri Segara polè, Kak. Ayo, Pet, sebenarnya terpasang esto Ekurus di Saudara Bintang Harapan Mas Duki, Bocah Kerboy, Ketimun Mas, Bapak Islawi campur bârâ' sabis terpasang ngedro kosong jeng cator. Ngèrèng maso' pètto' ennem, pètto' pètto', pètto' bâllu'. Siapa ghi 79, 80, 81. Ayo, ayo, cepet, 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 cepet. Lanjut, terus.